Osang azünger Tushila Longchar. Osang tenzüka osang tongkitem tamasa yamai ashir. Kaket rijutem lapoktsü asoshi centre-i guideline tem metetdaktsür. State aser Union Territory 34 nung COVID case tajemba küm 10 ta Health Ministry ya ashir aser centre-i sai sapungertem asoshi Pandit Deendayal Upadhyay National Welfare Fund tentetaki ta Youth Affairs and Sports Union Minister-i ashir. Osang tapensa yamai alitsü. Linük tasen balala nung kaket riju balala lapoktsü asoshi centre-i tetuyuba tasen metetdaktsüogo. Iba tetuyuba nung COVID-19 lockdown sülen regular class agitsü asoshi tsüraburtem nungi tasüngdangtep nüngdakrabangla state temi dang iba tensüdakba nung lemtettsü asoshi Education Ministry melaogo. State aser Union Territory sorkartemi dang parnok sasep kaket shirtem regular class nung atentsü asoshi tsürabur teshidangbatem nüngdaker asü masü parnoki dang lemtettsü akok ta iba yagi sa ashi. School telungtet nung nisung o nisung na tsüngda tepela ayutsü asoshi, tarensen nokdaktsü asoshi temaitsü shitak ayutsüa ministry metetdaktsü. Linük nung state aser Union Territory 34 nung COVID case tem tajemba küm 8 ta Health Ministry ya ashi. Yashi New Delhi nung Ministry Joint Secretary Lav Agarwal-i osang bener den jembidang, state aser Union Territory 16 nung COVID vaccine mezüngbuba dose 100 shilem nung 100-i agiogo aser state aser Union Territory pezü nung shilem 96 nungi 99 tsüngda-i agiogo ta ashi. Tang aliba record reprangdangrabangla taoba COVID mapang ama kangabo tetsübutsü mali ta Health Ministry ya ashi. State tem 11 nung school tem jungjunga lapokogo aser state 16 nung higher class tem terara lapokdaki aser state tuku nung ano kenyongi melapoki lir aser school nung teaching aser non-teaching staff tem vaccine shilem 95-i agiogo aser state kar nungbo vaccine 100 nung 100 shilemi agiogo ta Education Ministry ya ashi. Central sorkari sai sapungertem asoshi Pandit Deendayal Upadhyay National Welfare Fund scheme tentetaki ta Youth Affairs and Sports Union Minister Anurag Thakur ya ashi. Yashi Rajya Sabha nung telangzüba agütsüdang scheme yagi nungtuku sai sapunger nem timtem ajuruba mapangtem nung medical treatment sai sapungba ren nüngdakba peridaktsütsü aser national o international asayatem nung shilem agitsüba ta asübatem nung teyari agütsür ta Union Ministry ashi. Iba fund kübok tetemsü sai sapunger nem application züluba takajemdaker teyari agütsür. Iba scheme kübok 2020 April ita nungi taküm küm January ita tashi nung athletics asayartem 80 aser tesüiba mapang athletics asayartem aser coach tem nem sen crore 2 lakh 54 dak tema agütsüogo ta ashi. Jal Shakti Union Minister Gajendra Singh Shekhawat-i linük nung tang tashi nung tzü tajemtsü asoshi pipe tasen crore 6 inoktsüogo ta Lok Sabha nung metetdaktsü. Yashi House nung tasüngdangba langzüdang Shekhawat-i District Village Water Plan asoshi Parliament züngsem nungi temelaba agitsü state sorkartem dang ajungshia liasü. Parliament züngsem nungi temelaba agitsü asoshi anogo pungu, 15 nü tsüngda renema adoktsü ta pai ashi. Jal Jeevan Mission JJM project state sorkartemi menua metenzükba asoshi temulung mepelai bilemba pai ashi. Jal Jeevan Mission lapokba sentong nung aser lung azüngtsüba sentong nung Parliament züngsemtem tsüoktsü state sorkar dang Shekhawat-i ayongzüka liasü. Petroleum Minister Hardeep Singh Puri state sorkartem dang tutsü jenjang nung VAT ajemshitsü ayongzük ajuta süra jenjangji tajemba akümtsü ta pai ashi. Tutsü nung jenjang atuba kenu yashi Lok Sabha nung asüngdangba langzüdang, petrol aser diesel jenjang ya international crude price dak dang keta lir ta ashi. Küm 2014 nungi 21 tsüngda nung tutsü jenjang ya shilem 30 agidang timba liasü ta pai ashiba den, tutsü nung jenjang raksaba ya taoba sorkar mapang lir ta ashi. Tang central sorkar mapang petrol nung sen 5 aser diesel nung sen 10 agi tajemba kümshitsüogo ta Union Ministry ashi. HIV aser atsa pongkademba ajanga menateba tashidaktem asoshi mashisa kümer ita 3 tsüngda nung tendangang. HIV agütsür mashisa aliba tetsü kati lai bena aliba tanur dak HIV menateptsü aliba nungi kümzüktsü akok. HIV tashidak tejangja putetra, kine tanur tashidak memenatsü aser kümzüktettsü teyari lenmang agiang. Linük nung sorkar mozükitem ajak nung HIV angati tendangtsü akok. Iba metet pelatepba osang ya Nagaland State AIDS Control Society ajanga sangdonger. Ibai All India Radio Kohima nungi tenüngsang maneni agütsür. Nagaland Chief Secretary J Alami Kohima nung Nagaland Forest Management Project, NFMP Manual sayatsüogo. Sentong nung Alami jembidang social media tensema public-i inyaksangshiba ajak media ajanga reprangtsü team dang ajungshi. Project nung inyakyim aser pura bitet tasen benoka inyaktsü ta pai ashi, iba mapang kenu balala Pre-Financing of Project, Nagaland Livelihood Forum, Commitment Charges yamala takok otsütem jembia liasü. PMC International Expert Jayesh Bhatiai project asoshi tasa balala lia sentong yanglutsüba süngdong lidong tila asüdang aser telemsa mapang balala nung koda anepalo atemtsü yamala indang shia liasü, aser ano iba denji project teyari shitak yimtak yimtsüngi yoktsü indang nung nendaka ashi. Linük ajunga nung District Employment Exchange tem nung graduate aser kaketshirtemi tenüng ajaki züloktsü ta central sorkari tetuyuba kecha balaka mali, iba ya pei pei mulung lir ta ashi. State Labour and Employment Minister Rameshwar Teli Rajya Sabha nung yashi telangzüba agütsüdang par ministry National Career Service Project ka tentetaki koba agi mapa den sendakba balala ajak nung len sayutsü ta ashi. Yashi Nagaland nung COVID-19 tashidak nisung 70 dak puteta, tang tashi nung COVID aliba puteter ajak agi 34680 lir. Tasen putetertem Dimapur nungi lir tuku, Kohima nungi 16, Mokokchung aser Peren nungi anana, aser Phek nungi ka ta liasü. Yashisa taneptsü nisung 96 ngua, tang tashi nung taneptsü angur ajak agi 31705 lir. Tang tishirang takbur 87 lir ta State Health and Family Welfare Department-i metetdaktsü. Taküm Graduate Aptitude Test in Engineering, GATE, 2022 tatidang alitsü, atitsü, Supreme Court-i memulunger. Tatidang menua agiba ajanga kaketshirtem rongnung, koda masüba jenjang ajurutsü akok ta Apex Court-i ashi. GATE 2022 offline tatidang anogo adaktsüta aliba ama, agitsü ta court-i o shidang agütsüogo. Linük nung COVID-19 tashidak ayimsünga menashia aor asünung ajaki kümdangshia liti aser vaccine ajaki shitak agia tangara ajungshia, tanurtem arishi küm 15 nungi 18 tashi pura agidaktsütsüla, Omicron tashidak asoshi asenoki kümdangshia, tetidang mamatoki mapa tezüba asem, mask teti enoktsüba, teka tejak teti shidoka merüka ayutsüba, nisung o nisung na, tsüngda süklep 6 yua tepela ayutsüba ta asübatem, asenoki mamatoki benshidi, COVID den sendakba nung metepelattsü asoshi, National Helpline Number 011-2397046 aser 1075, State Helpline Number 18003450019 ta alitsü. Osang tatemi osang tongtitem ano ken lepshia shir. Kaket rijutem lapoktsü asoshi senturi guideline tem metetdaktsür. State aser Union Territory 34 nung COVID case tajemba kümdar ta Health Ministry ya shir aser senturi saisabungertem asoshi Pandit Deendayal Upadhyay National Welfare Fund tentetaki ta Youth Affairs and Sports Union Ministry ashir.